Przychodzą takie chwile, że nie wiem już, co ze sobą zrobić. Kiedyś pomyślałam, wsiądę w pociąg i przyjadę do ciebie. Ale nie starczyło mi odwagi. Pomyślałam, że nie będę porywać się na los. Niech tak zostanie. Nie umiem sobie wytłumaczyć, dlaczego tak się stało. Czyżby miłość sama nas opuściła? Bez naszej zgody? A może my ją opuściliśmy? Dlaczego więc zaklinaliśmy się, że nie potrafimy żyć bez siebie? Czyżbyśmy jeszcze wtedy nie wiedzieli, czym jest miłość? Że nie jest tak łatwym szczęściem, jak nam się wydawało? Że jest pełna lęku, niepewności? Że kryje w sobie początek rozpaczy, gdy coraz wyraźniej widać zbliżający się kres? Może do końca życia nie będziemy wiedzieli, czym jest miłość. A może stało się to wszystko z wyroku losu? Ale ty nigdy nie wierzyłeś w los. Los to jedno z imion naszej bezradności. Powiedziałeś kiedyś. Mnie jednak pozostaje wierzyć, że wyroku losu nie pokona się nawet miłością. Zazdroszczę ci. Bo widocznie ty sobie z tym poradziłeś. I wybaczam ci, że nie chcesz do tego wracać. Bo tak to byś chociaż raz do mnie napisał. Ale nie zmuszam cię. Nie pisz, nie chcę. Chcę tylko spytać. Czy kochałeś mnie tak, jak ja ciebie kochałam? Zresztą, skąd ty możesz wiedzieć, jak ja cię kochałam? Nie można poznać drugiego człowieka. Każdy zna tylko siebie, jeśli chce. Chcę, żebyś wiedział, że świat nie istniał dla mnie, poza tobą. Kochałam cię oczami, myślami, każdą tkanką swojego ciała, każdym drgnieniem serca. Kochałam cię w snach i na jawie. Kochałam cię jakby wbrew sobie. I dalej kocham. Ale ja nie chcę twojej litości. Nie lituj się nade mną. I tak będę cię kochać. Będę cię kochać, nawet gdybyś nie istniał.